Na de naddappa, ya tanra-tanrai. Iya ko mancaji calon bupati matu, toddo itu. Pile itu. Tapi iyaro maddappa ero iya aja tapile. Tapi itu tu maddappa matu waktu. Jadi Nabitta tu nappole yasengnge sifat-sifat tuju. De nappammanarengngi Nabitta yasengnge maddappa. De nacontohkangngi Nabitta yasengnge maddappa. Tapi nacontohkangngi Nabitta adalah sifat tuju. Sifat tuju. Nah. Iyaro talessing Nabitta. Kemudian, yang kedua, tawadu. Bagaimana tawadunya Nabi? Yasengnge tawadu, rendah hati, mappakatuna ale. De namatuna Nabitta, cuma mappakatuna ale. Nigi-nigi mappakatuna ale ri olona Puang Allah Ta'ala, maka iyakkai darajatna matanre Puang Allah Ta'ala. Nabitta mappakatuna ale, maka itanrere darajatna lebbi matanrepi na sininna nabie, gangkanna mancaji pangulunna sininna nabie. Tapi nigi-nigi tau tuli melo makkai alena, maka tajeng iyajjulukeng ko Puang Allah Ta'ala. Fir'aun laknatullah alaihi. Alena makkai alena, "Ana rabbukumul a'la," iya'na Puang kaminang matanre. Maka iyajjulukeng ko Puang Allah Ta'ala ko Laut Merah. Gangkanna wettunna mate Fir'aun, de namelo tanae buru, de namelo tanae manrei. Wae de to namelo manrei. Gangkanna lettu makkokkoe engka mupi watakkalena Fir'aun okko Mesir. De nahancuru, magai, apa melo yappitang bara mancaji pangaja lokko idi maneng. Makkeda itai tau he mabangka e, sombongnge, tuli melo makkai alena, yajjulukeng pale Puang Allah Ta'ala. Bagaimana tawadunya Nabi? Alena jai ilapi kajena, iya mato teppa-teppangngi pakaianna, iya mato perrai dadi'na bembe'na, iya mato tettengi ise bolana. Ceppi sandala'na alena jai. Kape'i care-carena alena teppang. Iye nakkamalakang pangulutta Umar gangkanna ipenre darajatna mega tau tama selleng gara-gara naccinrolai Nabitta matteppa wajai. Iundangi pangulutta Umar okko punggawana kapere'e untuk tarimai goncinna Baitul Muqaddas. Makkedai sahaba'na Umar laingngi, wajaju kaminang makessingnge tapake, apa punggawana te mudaki. Napake waju bellona. Naingngerangngi Nabitta, makkeda Nabitta, biasa matteppang wajaju, napake waju teppa-teppang, gangkanna iya ko iya mappaju ballo makkoe berarti dewa cinrolo ko Nabitta. Nabukkai waju kessinna, nappa nillau iyaro wajajunna 13 patteppanna. Nappa menre mangolo. Melo tarimai goncinna Baitul Muqaddas. Nappai mangolo ilani patteppanna wajajunna ko rajae. Siddi, dua, tellu, eppa, lima, sampai 12 naruntu. Engka metto pale taroki ilaleng kitta'na, makkeda iya wedding tarimai goncinna Baitul Muqaddas adalah tau mappakatuna ale sampai 13 patteppanna wajajunna. Nanappa 12, jadi ragu-ragu mopi, tania apa iya? Iya laleng kitta'e 13 patteppanna, nai 12. Jadi natanai, manessa muga kega je yaseng Umar. Napenre limanna pangulutta Umar makkeda, "Iya yaseng Umar, pita patteppanna biccu ko kalepa'na." Nakkeda, "Cucu iya tongeng nae." Maka serentak pada waktu itu sininna engkae hadir ko raja lolong, loro raja wettuero, tama maneng selleng. Wa yuhibbul fuqara'a wal masakina wa yajlisu ma'ahum. Na iyaro Nabitta to nasengnge pammase nennia asalamakeng, tau napoji tau peddi'e na pakkere'e, wa yajlisu ma'ahum, napoji toi tudang-tudang ri pallawangenna mennanro. Iyaro Nabitta napoji tau peddi nennia kapere'e, pakkere'e, newa situdangeng. Iyako makkajongngi kalompok tau sogi na kalompok tau peddi, Nabi memilih duduk bersama orang-orang miskin. Maga hikmana? Iyako tau peddi yewa situdangeng, maromo ladde sukkuru atie. We, sukkuru ladde mupa je pale iyaro, engkana bolaku. Engka lalo tau de'ji gaga bolana, ku yawana jambatangnge monro matinro. Nappa iyako tau peddi yewa sibawa manyameng to monro yase limae. Makkedai Nabitta, "Al-yadul ulya khairum min yadis sufla." Lima monro yase'e mabelai kessinna na lima monro yawae. Aga napagau limae ko monro yase'i? Mabbere. Iyako monro yawai? Meminta. Mabelai kessinna lima mabberewe na lima toli millauwe. Naiyako tau sogi tewa sibawa de tulle mabberewe. Iyami manyameng millauwe. Naiyako persoalan waramparang, parentana Puang Allah Ta'ala ilakorangnge. Iyako masalah waramparang, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Anfiqu," abberengngi, abberengngi. De nakkeda parakkai, tapi abberengngi. Iyako engka gaga makkeda Puang Allah, abberengngi. Nigi-nigi tau magala mabbere, maka iyatu nabbereangnge lebbi malessipi lisu, lebbi magattipi nrewa barakka'na ko tau mabberewe, naiya agaga mabuangnge pole yase langi'e lettu tanae. Iyako engka gaga mabuang pole yase langi'e lettu tanae, depa nalettu tanae, nrewe'ni barakka'na sessunna iyatu agaga yabberengnge. Jaji aja tahera narekko engka tau mabessa mabbere. Iyako engka tau mabessa mabbere, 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 de nacappuri agaga. Bakka pede menre'ni pappedallemi. Pajjancinna to Puang Allah Ta'ala. Maka tau mabberewe lebbi malessipi lisu agaganna naiya agaga mabuangnge pole langi, depa lettu ko tanae, engkani barakka'na lisu. Sininna masalah malebbi kadere. Nah, maka nappagguruangngi Nabitta dalam kehidupan sehari-hari. Iyako engka gagatta masagena, abbereki, abbereki, abbereki. Apalagi ko anunna memang tauwe okko idi. Maka pasagattiki tauwe rede. Misalnya, mappajamaki. Iyako mappajamaki berarti mappagajiki. Makkedai Nabitta, sikanja-kanjana pappagaji narekko depa nameddi tetti puse'na pajjamae naiwereng gajinna. Sikanja-kanjana upa. Narekko iwerengngi upana, iwerengngi gajinna tauwe ri wettu denapa nametti tetti puse'na. Iye pakkadangnge bettuanna, de to makkada sossoe, yang jelas aja tapoji parakaiwi gajinna anak gurutta. Anutta lagi ko masagenaki iyabbereng, apalagi ko anunna memang tauwe. Apa uppanna nasipuru gajinna tauwe ko itakkatenni, cekkania matu. Wah, lai putara yolo ini. Purapi putara nappa yaleng. Engkai matu millau, sabba ko yolo tapputarai. Engka sarona mati iyaro de naiyaleng, padahal hakna iyaro padduina iputara. Ya, makanya Nabi mengajarkan aja tapoji parakai netta. tauwe, alengngi gajinna, alengngi tetti kase'na. Kemudian, iya ko engka mo masagaina, nangka tau melo minreng, alengngi. Iya tau makanja'e nia'na mappinreng, esso-esso tattamba bungana. Cuma, ko ikhlas mappinreng, de'na yappitang okko lino, tapi okkopi matu suruga ripitang bunganna. Esso-esso tattamba bungana narekko mappinreng tauwe dengan ikhlas. Apalagi aja tamacai narekko ninrengi gagatte na metta. Pede metta, pede mega bungana. Apalagi sampai mate na de nakkamaja. Malleppi-leppi matu, mallonjo-lonjoka matu assurung ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, idi minrengnge accacca tokki minreng. Maga batena minreng sahabat ri masa Nabi, iya ko minrengngi sahabat ri masa Nabi, depa nadapi wettunna napalisui kongkana. Misalnya, minrekki 10 essona yinreng. Iya kongkana, nappa alu esso napalisu. Nappa ko tapalisui aga kapinrengnge, aja na iye bawang tapalisuro, tapi palebbi cedde. Makkuaro napogau sahabat di masa Nabi. Gangkanna malomo maneng mappinreng tauwe di masa Nabi, nasaba magai iyaro tau minrengnge nisseng alena napalebbi, iya ko napalebbi lisu tania riba senna. Iyami nariba, iye makkokkoewe, apa magai, apa lainnya iye mapparewae lebbi, gangkanna iyapa namelo mappinreng makkokkoe tauwe, narekko engka perjanjian, muliweng iya tempona idendako, lebbi topi muappalisuang. Maka muncullah riba. Di masa Nabi degaga makkuaro, pa mage, makanja tarette'na mappinreng, ikhlas mappinreng. Tau minreng, macca minreng. Iya ko makkokkoe ko minrengngi tauwe la sisalaki je de napalisu. Nah, inilah Nabi mencontohkan ini. Nah, iyana melo yaccinrolai dalam kehidupan sehari. Nah, jadi agagatta lagi wedding yabbereng, nasuroki Puang Allah Ta'ala mabberengngi, apalagi narekko anunna memang tau hakna tau. Nah, apalagi ko masigi yaleng. Masigi isumbang. Iya Nabitta nacontohkangngi ko mabbua masigi. Nacontohkangngi Nabitta mabbua masigi. Wettunna mallekke dapura Nabitta pole tana Makkah lao Madinah. 10ni siddi essona mallaleng, na iyatu tau ko mangungsi tentu de nabawang agaganna. Tau makurang kasi itu tau mangungsie, na 10ni siddi essona nasalai tana Makkah Nabitta. Maka leppanni istirahat okko siddi kampong yaseng Kuba. Leppanni istirahat okko Kuba. Sianu lettu okko Kuba wettuero, enneng sahaba maccinrolo ko Nabitta, jadi pitu sibawa. Lettu wenni. Ele mani nalettu dua. Iganna asera. Nah. Jadi iyaro wettunna ganna asera musawarani. Makkada kega pada ko to mabbua masigi. Okkonroangnge mai, Kuba. Ko mabbua masigi. Musawarani makkada baja ko riccaui, tolong mala batu, to pasipulu batu mabbua masigi. Jadi, baja ko riccaui, berarti duampenni ni, duampenni. Baja ko riccaui, tolong mapparellu batu naiyabbua masigi. Iyaro keputusanna ro, engka pale mata-matana, peressa ni. Nalaporo ku punggawana, "Oh, melosi mabbua Muhammad onroang assisala-salang." Jadi nasengngi masigi onroang assisala-salang. Jadi metto tu pale masalah niatna masigi naseng assisala-salang. Gangkanna rapa toi kapere makkada de, iya ko meloi makkibua onrong assala-salang, meloi mabbua masigi, tajeng bawani, aja mupalabai, eddangngi pulu batu, mugasa batu namate maneng. Lettu si ko Nabitta ro rencanana kapere ro, makkeda mega sabatu, gangkanna makkeda dittapakku carana. Tajeng bawanni paddempe'na kapere, ibage lima yale. Apa selaki sibawa, okko koro dua, okkoro dua, okkoro dua, okkoro dua. Iya ko monro tengnga. Jagai bawani paddempe aja nakenna ko. Jaji nabagi lima yalena okkoro, gangkanna engka mammusuba, appamulai le wettu ero, de'na nalo mala batu Nabitta siba sahabae. Apa magi engkani kapere maggasa batu. Itu lilesse mani sahaba gangkanna 10 batu ekkoro, situju genna batu yabbua masigi matakko to maddempe. Paja maddempe makkeda Nabitta, purani battue na, naiya ibangungeng masigi, maka patangngessoi nabangung masigi ero Kuba najaji. Jadi, enneng essona monro ko Kuba, jaji masigi. Jaji masigi. Jaji masigi persis Juma pertama, okko ro makkajuma, Juma pertama yang dibuka oleh Nabi. Pura majjuma, nakkeda patterru perjalanangnge apa? Engka mani 7 kilo, cawe ni. Ah, nasalai Kuba, natama Madinah. Abang alattu i Madinah, engka salah siddinna sahaba bawa penyakit, penyakit malaria. Padahal sejarah makkokkoe. Apa okko tana Mekka mapella, okko Madinah macakke. Iyako engka tau nakenna malaria, lettu okko Madinah mekke. Mekke sampai sahabat mekke, sampai mate. Mate. Engka to mata-matana kapere maccinro laero, maccoro-coro, nakenna to penyakit malaria, lettu okko Madinah mate to. Itassiddinna mate. Sahabat siddi mate, kapere siddi mate. Nah, dalam riwayat dikatakan, okkoniro engkani pakkatenni goncinna suruga memmala iye sahabat e. Makkeda tawaku iye, pak sahabatna Nabitta, mabbangung masigi. Engka toi pakkatenni goncinna naraka melo to mala ero kapere ero. Tawaku tosi iya iye. Apa namusuri Muhammad. Narempoki batu Muhammad. Ah, okkoniro mappangua dua malaika makkeda jolo-jolo. Pakanjaki jolo. Tania apa tawamu itu pamagai? Iya tu kapere, tapi engka batu naddempekeng, iya batu naddempekengnge napakkennai Nabitta mancaji masigi. Napimmali nanre api naraka ko engka agaganna tauwe nassumbangeng ko masigie. Nangka paddempe'na tu napasangi Nabitta ko masigi, de'na nanre api naraka iya tu, tania tawamu. Makkedai pajaga pattekatenni goncinna naraka, de' to nawedding tama suruga ko tania paselleng. Jadi mancaji sigatteng-gatteng iye. De' nanre api naraka tau engkae waramparanna nassumbangeng ko masigie. De' to natama suruga narekko de'pa naselleng tauwe. Ya kira-kira pekko kenreng monro iga ko direkeng. Bennengnge sellengnge tamai suruga, tapi nasaba tania selleng kapere mopi, okko mopi naraka, cuma de' nanre api naraka. De' nanre api, tapi amo de' nanre kokkoi naraka, tette' toi mapella. Pada tolo naseng engka tau de' nanre api, tapi tami laleng belle, belle itu. Mapella toi. Nah, maka magapa ko sellenni nabbangung masigi, nangka gagana napatama masigie, maka insya Allah de' nanre api naraka, tette' tama suruga iye. Gangkanna makkeda Nabitta, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungengngi Puang Allah Ta'ala masigi okko linoe, maka ibangungeng toi matu istana bola ulaweng matu ko suruga. Ke sininna engkae gaganna tau ko yabbangungeng masigi, maka engka maneng matu bolana bangungeng Puang Allah Ta'ala ko suruga. Sininna masalah malebbi kadere. Nah, engka gagatta tama sigie, maka melo mani ipakessingi sempajangnge, nangka ipake kunci tama suruga. Apa engka to matu tau, engka bolana ko suruga, engka bangunanna ibangung Puang Allah Ta'ala. Tapi nasaba de nassempajang, esso ri monri matu makkeda gurutta, sojang pakasi tau bangsa nanae. Magala mabbua masigi, magala massumbang, tapi de nassempajang. Asojangeng pakasi iya tauwe. Magi nasojang, engka matu melo tama suruga, talleppu ku babanna, apa degaga kuncina suruga nabawa. Aga kuncina suruga? As-sholatu miftahul jannah. Naiya sempajangnge pakkuncina suruga. De apa nasempajang wettu lokko lino, tapi bangun masigi, maga modelena. Maka iyaro matu ipita bammi agagana ko suruga. Engka ro bolata ko suruga. Tapi de nulle tamai, pada sisa ko engka tamu tama bolae. Pa, engka tu beppa, tapi ilaleng lamari cammingnge. Laingnge kuncina. Makkeda tauwe aga napi pagau? Makkeda punna bolae tuda banni ita tai. Makkeda modelena ro. Maka to, engka bolata ko suruga, pabbangunki masigi, magalaki massumbang, engka bolata ro. Tapi dega kuncina tabawa. Nakkeda aga napi pagau? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Nigi-nigi pogau amala amosi perra kama-kama ipitatto. Jadi aja muta mangingi pogau amala ipitamuki tu. Cuma kessinna, pasilollomi siba sempajang itu amalatta, lollo kunci matu tama tarimai. Jadi iyatu Puang Allah Ta'ala ko nasuroki massempajang, sitongenna untuk aleta tu de nabage appalanna Puang Allah Ta'ala, de. Engka tukang kayu, napodangi punggawana, "Eh, punggawa, mappisauna jolo iya majjama, mattukang, pensiunna." Makkedai punggawana, "Pakkuihe, akkibbuaki jolo bola ciddi pa. Jajipi bolae tabbua, nappaki paja, nappaki pensiun." Nakkeda, "Iya, boleh." Jadi makkibbuani bola. Iyaro wettunna makkibbua bola, dena namakessing batena mabbua, apa amo maga melo tona paja. Jadi asala jaji ro bolae ro. Asala jaji, macai jaji tapi sikiru-kiruang. Amang jaji bolae ro, podangi punggawana. Jaji ni bolae. Pensiunna to? Nakkeda, "Iya, pensiunno, pajani majjama." Tapi iyatu bola mabbuae alani. Anummu memeng muabbua. Maka iyaro tukang nasessa ladde alena. Bennengnge wissengngi makkeda anukku muabbua, to pakessingi memeng. Kuasengngi abbua bawang disalai. Nappai nasessa alena, makkotoni Puang Allah Ta'ala ko nasuroki massempajang. Pakessingi memeng je bateta massempajang. Apa mu maga idi to tutunna. Esso ri munri matu ko tacculi-culi sempajangnge. Maka massesse kaleki matu esso ri munri. Sininna massala malebbi engka hadere. Jadi ko bangunni masigi, onroi toni massempajang, terutama bere jamae. Apa magai amala iye meloe natarima Puang Allah Ta'ala tu adalah amala iye nacontohkangngi Nabitta, to nasari pammaseng naisalamakeng. Maga batena Nabitta contohkangngi sempajangnge? Tellung rupai. Pertama, as-sholatu ala waqtiha. Assempajakki okko yase'na wettunna. Ala bahasa Arab yase, tapi rapa natoppokie. Iya ko yase tapi matanrei, de narapa ko natoppokie, aga napake Arab makkeda fauqa. Yase mato tapi massalai, fauqa. Nabitta massempajang ala waqtiha, rapai okko wettunna. Wettunna iya Nabitta massempajang, de natunda-tunda assaleng tama wettu massempajang. Ah, iyani accinrolai. Iya ko melopi magaribi nappaki massempajang assara, tania ala waktiha, tapi fauqa waktiha. Iya sena to tapi mabellai. Tania pammula wettu. Nah, meloki maccinrola Nabitta massempajang, ala waktiha, asal tang wettu assempajangki. Yang kedua, Nabitta massempajang okkoe onroanna tauwe bang, masigi yarega musalla. Jadi tujuatta makkibua masigi, melo massempajang, baru maccinrolai sempajatta pada Nabitta. Yang ketiga, Nabitta massempajang siponengngi lettu Madinah, bangun masigi, Masjid Nabawi, nappa napatettong sempajangnge okko Madinah, tepat pada tanggal 1 Muharram tahun pertama Hijriah, dena nengka nellai sempajang berjamaah Nabitta lettu matena. Iyaro melo yaccinrolai. Dena nengka nellai Nabitta sempajang berjamaah mappammula tanggal 1 Muharram tahun pertama Hijriah. Dena nengka nellai sempajang berjamaah lettu matena. Menjelang kematiannya Nabi, purani bang Bilal, meloni kama tauwe, depa nassu Nabitta pole onroanna, apa maladde lasanna. Maladde lasanna. Engka siddi sahaba itella Abbas, iyanaro riseng makkeda, iya ko jajiwi Nabitta massempajang okko onroanna de nabberejama wettuewe, maka iya matu nallele umma'na, gangkanna mega tau matu, biasa mo Nabitta de nabberejama, gangkanna iya siro nalapatokan. Makanya nasaba risenna iro, loi nalai Nabitta nakalepai dua sibawa, nappa nakalepa lettu napatettong okko sempajang berjamaah, wettuero ditunjuk Abu Bakar sebagai imam. Iya gangkanna, iyanaro cappu paccappa sempajanna Nabitta ro, lettu matena. Kesimpulanna, de nengka nellai sempajang berjamaah Nabitta lettu matena. Maka iyana yaccinrolai. Gangkanna makkedai Abu Hurairah, bennengngi engka labbirenna, bennengngi engka pilihan, ulebbirengngi ipittiki timarrede-rede doccilikku daripada wengkalinge tebbanna de ulo mabberejama. Jadi sahabat itu nalaparellui sempajang berjamaah. De'to nawajib, tetapi nalaparellui, napparelluang memang toi. Sahabat e mapparelluangngi nasaba naita Nabitta makkoro. Jaji amala'na sahabat maccinrolo ko Nabitta, maka iyana amala-amala e engka natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Iyana hikmana e makkada, iyako ipoji Puang Allah Ta'ala, accinrolai Nabinna, napoji toni Puang Allah Ta'ala. Iyana salah siddinna akkattana to mammaulu'e. Irampe-rampe maga kehidupan sehari-harinya Nabitta, maga pakkasiwianna Nabitta, maga batena makkibua amala Nabitta, mammagi-magi engka wedding yala iye, naibokong lisu lao bolae. Apa makkokkoe de natu gaga lisu, apa panteng mani. Iko tala hikmana tapalisu bolae takkamalakeng, insya Allah mappoleanni. Mammagi-magi nengka napabbarakka Puang Allah Ta'ala carate, naiulle makkamalakengngi, wedding toi tappalettureng lao silessuretta ide pada makkalingi. Mari kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya dzal quwwatal matin, ya rahimal masakin, irhamna ya arhamar rahimin. Rabbighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rzuqna imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyibatan mubarak. Allahumma ya Allah, kami hamba-Mu yang lemah, mengangkat kedua tangan kami memohon kepada-Mu, ya Allah. Ampunilah dosa kami dan kedua orang tua kami, ya Allah. Turunkanlah hidayah seluruh alam, ya, terutama di kampung ini, ya Allah, agar senantiasa penduduk kampung ini mendirikan sholat dengan sempurna dan memakmurkan masjid dengan sholat berjamaah lima kali sehari semalam, ya Allah. Terimalah doa kami, ya Allah. Allahumma hdina wahdina wahdin nasa jami'a waj'alna sababan liman ihtada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.